цоги бусурманчиясда тӀадаб жо гьечӀин абунха. ХӀакъикъаталда Аллагьас нилъ цохӀо гьеб щуябго жоги тӀалаб гьабун, гьеб жо гурого тӀадги лъечӀого рижарал гӀадамал гуро. Нилъее кинабниги жо, дуниялалъул букӀа, диналъул букӀа, гӀадамазда гьоркьоб рукӀа-рахъин букӀа, кин кьижиле, кин рахъине, кин кванале, кин хӀажатханалде иналда гӀунтӀун бихьизабун буго. حقوق المسلم كثيرة, бусурманчиясул хӀукъукъал гӀемерал руго, гъосда тӀадал, гъос гьаризе кколел, гъос гьаричӀунани гъоб мунагьалъукье кколел, гъосие гӀазаб гьабулел жал гӀемерал руго. ТӀоцебесеб иргаялда бусурманчиясда тӀадаб буго: أن يحب لهم ما يحب لنفسه. Жиндиего бокьулеб жо бусурманчиясе бокьизе тӀадаб. Жиндиего бокьулареб жо досиеги рихине тӀадаб. Цинги кӀиабилеб: أن لا يؤذي لهم, цинги зарал гьабун букӀин лъиениги. Гьеб зарал гьаби нилъеца цебеги бицун букӀана, куфруялда цураб, гъолде гӀагараб мунагьлъун рикӀкӀунеб жо буго чиясе зарал гьаби. Я мацӀалдалъун, я квералдалъун, хӀатта берзул балагьиялдалъунцинги, бокьулареб балагьи гьабунги гьабизе, чиясе зарал гьабизе гьечӀо. Биччаларо исламалъ, шаргӀалъ. Цинги лъабабилеб бусурманчиясул хӀукъукъаздасан буго жив чӀухӀун вукӀи. ГӀадамаздаса живго жинда лъикӀ рихьунгутӀи, гӀадамал хӀакъир рихьунгутӀи, гӀодорегӀан рихьунгутӀи. КӀалзул каламалдалъун букӀа гъоб чӀухӀ, рекӀелъ бугеб хиял-пикриялдалъун букӀа гъоб чӀухӀ, чорхол пиша-гӀамалалдалъун букӀа чӀухӀ, цинги цогиясдаса жив чӀухӀунгутӀи. Ункъабилеб: أن لا يسمع بلاغات الناس ولا يبلغ. ГӀадамазда бицунебщинаб хабаралъухъ гӀенеккунгутӀи. Жинда рагӀанщинаб жо цогиясухъе щвезабунгутӀи. Жакъа къоялъул унтараб вопрос буго гьаб. Цинги гьелъ унтун руго нилъ. ТӀолегӀи речӀебщинаб жоялъухъ гӀенеккун, гъоб хантӀан цогиясухъе щвезабун, бицун, телефоналъ рехун, тӀибитӀизабун, гьадин гьабун буго, гьадин абун буго, гьаниб балагье, доде балагье абун, цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀураб мунагь буго чиясе рагӀа-рагӀара жо бицин. Жинда рагӀа-рагӀара жо бицин. Гьеб жо гӀураб мунагь буго чиясе абун. Цинги гӀенеккичӀого рагӀананиги, рагӀарщинаб жо бицине бегьула. Цо-цо букӀуна гӀенеккичӀоги, хадуб лъугьинчӀониги рагӀичӀого букӀунареб хабар. Цинги рагӀараб хабарги гъоб битӀараб бугищали цӀехоларо нилъеца. Гъолъул хӀакъикъат щибали тӀалаб гьабуларо. Ялъунани гӀенеккичӀого рагӀананиги бицинго чӀезе кӀвезе ккола. КӀолеб гьечӀони хӀакъикъат гьеб цӀехезе ккеларищ? БитӀараб бугищ гъоб бицунеб жо? Цинги гъос гурищ, гӀадамазул хабаралъ гурищ гӀадан чӀвалеб? МацӀалъги, гьересиялъги, бугьтаналъги, гъибаталъги, кӀалалъ гурищ чи лъукъулев? Щуабилеб хӀакъ бусурманчиясда бугеб, цинги лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун бусурманчиясда бащизе ихтияр кьоларо. Лъабго къоялдаса цӀикӀкӀун. ГӀумруялъ бащун рукӀуна. Просто ислам диналъул рахъ босичӀониги, просто бихьинчиясда сурукъа жо бугеб. ЧӀужугӀаданалъецин гьечӀо бихьинчиясе гӀадин сурараб. Бащи. أن يحسن إليه ما استطاع ولا يميز بين الأهل وغير الأهل. Жинца бажарараб кумак, лъикӀлъи гьаби, жинца чи ватӀа гьавунгутӀи, агьлулъун вугевги гьечӀевги. Гьав чи цо жиндие кумак гьабизе, цинги агьлулъун вугев лъикӀав чи вуго, гьасе гьабила, гьав гьелъие агьлу гуро, гьасе гьабиларо. Абун батӀа гьабугейилан. ЛъикӀлъи, кумак гьабизе щванищ? Кумак гьабе. Агьлулъун вугесеги гьабе, гьечӀесеги гьабе. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов, допустим, гъов ватичӀонани жиндие лъикӀлъи гьабиялъе агьлулъун, мустахӀикъавлъун, достойныйлъун. Мун гӀайги гьечӀищила гъосие лъикӀлъи гьабиялъе агьлулъун? Мунги гьечӀищила гъосие лъикӀлъи гьабиялъе агьлулъун? Гьединго анкьабилеб, цинги изну тӀалаб гьабун гурони, чиясда тӀаде рокъове, цинги букӀа, къватӀиб хӀалтӀуда букӀа, чиясда тӀаде изну тӀалаб гьабун гурого унгутӀи. Бегьилищ абун, изнуги тӀалаб гьабун, изну босун гурого тӀаде унгутӀи. أن يخالق الجميع بخلق حسن. Кинавниги чиясдехун берцинал лъикӀал тӀабигӀатал хӀалтӀизари. Чиясдехун хӀал рекъезабун кӀалъай, хӀал рекъезабун гьабулеб жо гьаби, абулеб жо аби. Ва чияс кин реагировать гьабулеб бугин балагьун, квеш бихьизехъин бугищ, цинги бокьизехъин бугищ, мекъи бичӀчӀизехъин бугищ, гъосул бичӀчӀи кинаб бугеб, уровень кинаб бугеб балагьун, гӀадамазде хӀал рекъезари. Нилъеца, нилъеда ракӀалде ккараб жо, хӀакъаб батӀилин ккараб жо, даргъан абун биччала. БукӀа гъоб хӀакъаб, букӀунге, хӀакъикъаталда, гъосие бокьа бокьуге, гъосие данде какуге, жив вугила кутакалда хӀакъаб жо абулев чи. Цинги нуж гӀадин хӀинкъарав чи гурев жив. Динан баде жани хӀакъаб жо абизе кӀолила жинда. Балагье чиясул хӀалалъ бихьи. ИчӀабилеб: أن يوقر الكبير ويرحم الصغير. Жиндаса цӀикӀкӀарав чиясул адаб гьабизе ккола, хӀурмат гьабизе ккола, жиндаса гьитӀинав чиясдехун гурхӀел букӀин ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا». Умматалда гъоркьа ватӀа гьавулев вала аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дир умматалъул чи гуро, цӀикӀкӀарасул адабги гьечӀев, гьитӀинасул хӀурмат, гурхӀелги гьечӀев чи. Щибниги цӀикӀкӀарасдехун адаб-хӀурмат лъугӀун буго нилъер жан. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى يكون الولد غيظا والمطر قيظا وتفيض اللئام فيضا وتغيض الكرام غيظا ويجترئ الصغير على الكبير واللئيم على الكريم». Къиямасеб къо чӀезе гьечӀо, лъимал лъугьинегӀан эбел-инсуда данде кӀалъалел, малъара гьабуларел, эбел-инсул адаб толел хъачӀал лъимал лъугьинегӀан, цӀадги лъугьинегӀан, жинда жаниб баракатги гьечӀеб, дагьаб гурого балареб, бананиги рахӀматги кьолареб, гъоркьа баракат цӀадаласаги бахъизегӀан. وتفيض اللئام فيضا, цинги жодор я тӀабигӀат гуреб, я гӀамал гуреб, я дин гурел гӀадамал, цинги гӀемерлъизегӀан, чвахун рачӀинегӀан. وتغيض الكرام غيظا, цинги хириял тӀабигӀат-гӀамалги бугел лъикӀал гӀадамалги дагьлъизегӀан, ويجترئ الصغير على الكبير, кӀудиясул адаб тун кӀудиясда данде гьитӀинав чи, цинги адаб тун тӀаде кӀанцӀизегӀан, адаб тун кӀалъазегӀан, адаб тараб жо гьабизегӀан. واللئيم على الكريم, цинги тӀабигӀат-гӀамалги гурев, динги гурев чи, диниял тӀабигӀат-гӀамалги бугев, къиматалда вугев чиясда адаб тун гъовги кӀалъазегӀан. Къиямасеб къо чӀезе гьечӀо абунила аварагас. Бугищ лъамарал гӀаламатазул, гьечӀогури? أن يكون لهم مستبشرا. Жив гьумер битӀаралъун вукӀин, рази-раккиялъун вукӀин гӀадамаздехун. Цо назмуялда руго рагӀаби: бакъул рикьи бергьунеб къали цӀун цӀадалдаса роцӀараб гьумералда гарцӀал ранги букӀунгейилан. Цинги бакъ гӀадин гвангъараб, гьимараб, рази-раккияб гьумергун гьабураб гӀибадат, гӀамал, гӀадамазда гьоркьоб рукӀа-рахъин кӀиго нухалъ бергьуна. Доб 40 гьабураб гӀамалалдаса букӀун гьумергун. Нижерас доб хъизан йохулей йикӀунха, щай дуца йохулева, почему она недовольная, йохулей йикӀунха. Цинги рохизе бокьун довольный вукӀин ккола, кколари? ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абуна, рахӀимагьуллагь, жиндир чвантинибе щвараб кепкил къадаралда гурого гьурмаде гьими бачӀунарев чи чанги вугилан. ГьечӀи кутакалда рагӀи. Жакъа гьеб жо буго, нилъер гӀемерисел лъун бугилан. Цинги чвантине кабек щвараб мехалъ, гӀадамал рихьуларо гьаваласа гӀедукъун чи, воржун ин гӀагарлъулаго. Рази-ракки букӀунаго. Чвантиниса кабек лъугӀараб мехалъ, букӀун гьумер букӀунаго, недовольный вукӀунаго. Гьеб буго нилъер иман бакӀарараб. أن لا يعد إلا ويفي. 11-абилеб, кьураб рагӀи кквезе ккола, гьабураб къотӀи тӀубазе ккола. Жинца рагӀи кьеларо, кьунани тӀубачӀого теларо. أن يصلح بينهم, ракӀ хварал, бащарал гӀадамазда гьоркьоб маслихӀат гьаби, рекъел гьаби. Цони нилъер жаниб хутӀараб гьечӀо, цони нилъер жаниб бугеб гьечӀо, бусурбабазул хӀукъукъазул. أن يستر عورات المسلمين, бусурбабазул гӀайибал рахчи. Ккараб гъалатӀ, мунагь, гӀайиб бицинчӀого, бихьизабичӀого, къватӀичӀвазабичӀого бахчун тей, битӀизаби. 14-абилеб, أن يتقي مواضع التهم. Жиндехун квешаб пикри бижулеб жоялдаса цӀунун чӀей. Гьалъие мисал бачуна, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо нухалъ жиндирго чӀужу Сафиятида кӀалъалев вукӀанила цо къватӀнов. Цинги дове гӀанисан ине вукӀарал цо асхӀабасда цӀарги ахӀун, тӀадги вуссинавун абунила гъос: «Ле, пуланав чи, гьай, дун жинда кӀалъалев йиги гӀадан, дир чӀужу Сафият йиги». Дуе нух битӀаги, ай, гьанже. Гьанже дос абуна: «Я Аллагь, Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин дудехун мун чияр чӀужуялда кӀалъалев ватилин, дида ракӀалде кколареблъи лъаларищин дуда?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Иттакъу мавадигӀат тугьами». ГӀадамазул щаклъи биризе рес бугеб жоялдаса цӀунизе кколей. Цинги живго витӀун вукӀун гӀоларо. Гъоб гӀадамазда гьоркьоб бакӀ цӀунизе ккола. Гъобги Аллагьас нилъесан тӀалаб гьабулеб жо. Щай? Гъоб дуде кӀалъала, гъибат гьабула, гьабулари, гъоб мунагьалъе ккола. Гъоб мунагьалъе ккей сабаблъун щив ккарав? Мун ккана, цо мунагьалъе мунги гӀахьаллъи. أن يبدأ بالسلام ويصافح. Абги цо обычно кӀудияв росулъ цӀакъ дагьлъулаха, шагьаралда гӀадин, цо Шамилхъалда гӀадин, цо районный центр бугеб бакӀалда, кӀудияв росабалъ шагьаралда салам кьей лъугӀун ине буго. Дида ракӀалда буго бакълъа кӀудияс гьадигӀанаб лъимер данде ккараб мехалъ, баде жаниги балагьун, «Ассаламу гӀалайкум» абун, вниманиеги кьезабун, саламги буссинабун гурого виччалев вукӀа данде ккараб, къватӀна данде ккараб лъимер. Салам кьей буго гӀадамаз жани рекӀел хвейги лъугӀизабулеб, мунагьалги чурулеб, кӀиго бусурманчи данде ккун квер босараб мехалъ, цадахъ мунагьал чурулел абулеб жо. Гьаб цо пандемиялъги хвезабуна гьав квер босе гьабичӀи. أن يصون عرض أخيه المسلم ونفسه وماله. Диналъул вацасул честги, черхги, боцӀиги цӀуни. Цо чияс как кколев ватана, цинги цо чи осуждать гьавулев ватана, цо чи къварид гьавулев ватана, цо чиясго боцӀи бахъулев ватана. ЦӀуни гъов. Э, вас, це дуе щибизе гьев чи какун? Дуе ккезе щиб бугеб? Те, вас, гьев чиясул честь хвезабичӀого. Те, вас, гьесул боцӀи. Те, гьев чи зулму гьабичӀого абун щибниги, цинги гъов чиясул боцӀиги, гъосул черхги, гъосул честги цӀунизе, бусурманчиясда тӀадаб хӀакъ буго жинхъараб жал цӀунизе. تشميت العاطس, чинхъарав чиясе цинги щиб абулев? يرحمك الله гури, чинхъарас алхӀамдулиллагь, рагӀарас يرحمك الله. Ас гъосда данде ويهديك الله. الحمد لله، يرحمك الله ويهديك الله. Гьебги бусурманчиясул хӀакъ буго. تحمل الأذى, жиндие гӀадамасдасан бахараб зарал сабру гьабун те, тӀасалъугьун те, уступалде баччи. أن يجتنب مخالطة الأغنياء ويختلط بالمساكين. Жиндир жува-гъувай мискинал чагӀазулгун букӀин. Пакъирал мискинал чагӀазулгун гьудуллъи, гьалмагълъи, кӀалъай, внимание. Цинги мискинал, рес гьечӀел, къваридал, загӀипал чагӀазулгун букӀин. Бечедал, чӀухӀарал, цинги чагӀазулгун гьечӀого, мискинзабаздехун букӀин жиндир жува-гъувай. Гьебги нилъер гӀаксалде ккараб жо буго. أن ينصح لهم وأن يدخل السرور في قلوبهم. Бусурманчиясе насихӀат гьаби. Бусурманчиясул рекӀелъе рохел лъугьинаби. Аллагьасде иман лъеялдаса хадуб хирияб жо буго бусурманчиясул рекӀелъе рохел лъугьинаби. И наоборот гиха. Аллагьасе ширк кквеялда хадусеб мунагь буго Бусурманчиясул рекӀелъе пашманлъи лъугьина. Цинги насихӀат лъалеб кколаха, замечаниеха, амруги нагьи гъоб, гъобни хасго жакъа заман кутакалда цӀодорго гьабизе ккараб жо буго, рокъо чӀужуялдасацин, лъималаздацин замечание хӀехьолареб заманаялъ, чиясда цинги замечание гьаби чияс хӀехьоларо. Гъоб гьабизе ккола, лъазе ккола гьабизе. Гъов чияс къабул гьабизе кколеб балагьун, чи гьечӀеб бакӀалда, живго тӀадегӀан вихьичӀого, гъов гӀодовегӀан вихьичӀого, цинги цо жо абунани, насихӀат гьабуни мекъи бихьилищ абун, изнуги тӀалаб гьабун, кутакалда цӀодорго гьабизе ккараб жо буго насихӀат. ГьабичӀунани гъосул нафс бахъун чӀола жеги. Гъо жеги цинги нижеда цо къамат гьабизе тӀаде вахъун вачӀун вукӀун вуго дунха. Гьанже гъо вахъун вачӀун вукӀун вихьун, гъосе замечание гьабунаха, вахъа къамат гьабизилан, бахъунев чиясда. Танкан гӀодов чӀун вуго, гьанчи чӀезе ккани цо бащдаб сагӀаталъ гӀодов. Гьагъадин чӀола гъо чиясул нафс, замечание гьабизе лъачӀуна. Квешезе данде хӀалтӀула гъо. Дудехун ракӀги квешлъула гъосул. Гъо ракӀги квешлъулеб, пайдаги бахъулареб бакӀалда, цинги гъо данде чӀолеб бакӀалда гьабизе гьечӀо гъо, данде чӀолеб къагӀидалъги гьабизе гьечӀо гъо. Цинги унтарасде ваккизе ин, цинги хварав чи хабалъе тӀовитӀи. Гьабги нилъер чӀужун буго. Цинги чи вихьун, чурхъа бихьун буго, хвел букъизе рачӀинги, хабалъе рахинги, гьебмехалъ. Унтаразде раккизе ккун, хваразде раккизе рачӀуна. Аз-зияра, 23-абилеб цинги зиярат гьабиха, харзалъе хваразухъе зияраталъе. Цинги гьал хӀукъукъал руго, бусурбабазул хӀукъукъал. Цинги Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб нужееги цинги тавбуги гьабизе, гьебмехалъ цо дагьабниги гьалда гӀамалги гьабизе цӀакъ бахъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьаб ШагӀбан моцӀ буго цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб букӀун, гьаб бугила гӀадамал жиндаса гъафулал моцӀ. Ражабалдаги, Рамазаналдаги гьоркьоб. Цо гӀадамал гъафуллъун хутӀулеб моцӀ бугила гьаб. Цинги именно гьаб моцӀалъ цӀакъ бахъизе кколеб. Жиндие бокьулеб гьаб моцӀалъ кӀал кквезеги, лъикӀаб гӀамал гьабизеги, цинги жиндир гӀамал эхеде борхизе. Дунги кӀал ккун вукӀун ШагӀбаналда жаниб. Цинги гьединлъидал Ражабалде Аллагьасул моцӀин абула, ШагӀбаналде лъил моцӀин абулеб? Аварагасул моцӀ, Рамазаналде умматалъул моцӀин абула. Цинги аварагасул моцӀ абураб мехалъ щиб гӀамал букӀун бищун лъикӀаб гьабизе? Салават. Аварагасе салават битӀи гӀемер гьабизе ккола ШагӀбан моцӀалда жаниб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги ахиралда цо лъазабиги, лъугьа щибаб моцӀрол ахирисеб рузман къоялъ фонд «Инсаналъе» сбор гьабулеб гӀадат буго. Цинги гьениб кӀалтӀа гъол ящикал ратизе руго нужеда, фонд «Инсаналъе» рес бугев чияс рес бугеб къадар кумек гьабеха. А фонд «Инсан» абулеб жо гӀемерав чиясда ккола цо хасаб бакӀалдаса гӀарацги биччан, я банкаласа, я цо хӀукуматалъул цо финансированиялъ, гъобасан гьадин бикьулеб букӀун жойилан. Фонд «Инсан» вуго нилъ. Нилъ вуго фонд «Инсан». Нилъеца гӀуцӀараб, нилъеда жаниб цо инсанасда жиндаго кьезе лъачӀе, я кьезе нечара, я кьезе рес гьечӀе, я кьезе регӀичӀе мехалъ. Цинги къварилъи ккаравги ккечӀевги, мискинавги пакъиравги, рес бугевги гьечӀевги, кӀиев чиясдехун цоцадехун бухьен-хурхен гьабулеб мост абулеб жо буго фонд «Инсан». Цинги цо чияс къварилъи ккана, сбор организовать гьабуна, гьабуна гъосие кумек. А жоца-жоца кьезе тун букӀанани, чан чияс кьезе буго? Цинги гьединлъидал нужеда гьанибги чанги бихьун батила росулъги гӀезегӀан. Цинги жалго хутӀарал къорол руччабазеги, цинги лъималазеги, гӀезегӀан кумекги гьабулеб буго. ГӀемерисел нилъедаго жаниб хвезеги гьабула, цо-цо общий бакӀалда биччананиги. Балъгояб садакъаги буго гьеб. Цинги балъгояб садакъалъул хиралъиги нилъее балъгояб жо гуро. Цинги рес бугев чияс гьеб бакӀалде кумек гьабеха, Аллагьас къабул гьабеги. Ассаламу.